Каникул кунӗсем ҫывхарнине шута илсе ача ашшӗ-амӑшне тимлӗ пулма ыйтаҫҫӗ сывлӑх сыхлавӗн ӗҫченӗсем. Пурнӑҫ тути-масине астивмен шӑпӑрлансем машина айне лекесрен те, ҫӳллӗ вырӑнсенчен ӳкесрен те хӑрамаҫҫӗ. Пӗлтӗр республикӑра тимлӗхе ҫухатнипе асӑрханма пӗлмен 124 ача шар курнӑ. Кӑҫалхи 4 уйӑхра 10 ача пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Сусӑрланнине чӑтаймасӑр вилнисен йышне ҫӗлен сӑхнипе, тӗрлӗрен им-ҫампа наркӑмӑшланса куҫ хупнисем ӳстереҫҫӗ. Ҫакнашкал синкерлӗхе лекесрен ачана тӗрӗссипе ашшӗпе амӑшӗн тимлӗхӗ хӑтармалла. Анчах та кӑкӑр ачисене ӗмӗртнӗ чух та тӑван амӑшсем ҫывӑрса кайнипе кӗлеткипе хупласа хунӑ тӗслӗхсем ҫук мар.